Menyambut arus mudik Lebaran, sejumlah perbaikan ruas jalan nasional mulai dikebut pengerjaannya. Pekerjaan terpaksa dilakukan hingga tengah malam untuk mengejar batas waktu. Proyek pengerjaan jalan nasional penghubung Kabupaten Rembang menuju Kabupaten Blora mulai dilakukan petugas. Perbaikan berupa pengaspalan jalan sepanjang 3,9 km. Sesuai kebijakan Kementerian PUPR, pengerjaan jalan ditargetkan selesai pada 10 hari menjelang Lebaran. Untuk mengejar target tersebut, pengerjaan pun dikebut dan dikerjakan hingga tengah malam. Kita mulai dari paketnya rehabilitasi itu mulai depan gedung DPRD itu ke arah selatan sampai di depan Polres Rembang, sekitar 4 kilo lah sekitar itu. Nah ini peningkatannya kita overlay ulang sampai sana, terus nanti di tengahnya ada median batas jalan. Tapi untuk area yang sekitar pasar tidak ada mediannya karena batas jalannya sempit, jadi kurang memungkinkan kalau dikasih batas jalan. Jalan ini nantinya akan digunakan sebagai jalur alternatif arus mudik Lebaran di wilayah timur Jawa Tengah. Perbaikan akan dilakukan berupa pengaspalan penuh 100%. Selain dilakukan pengaspalan, jalan ini nantinya juga akan dilengkapi dengan median jalan. Dari Blora, Ananda Oktora melaporkan.